Hai Trippers, ketemu lagi dengan iTrip ID. Bandung membuktikan diri sebagai salah satu kota yang kaya akan destinasi wisata. Salah satunya adalah Pelalongan Park. Lokasinya berada di Ciwidey, Bandung Selatan, dengan balutan pesona alam yang masih segar dan jauh dari lokasi industri. Tidak heran jika banyak wisatawan asing maupun mancanegara menyempatkan berkunjung ke sana jika datang waktu liburan. Pemandangan alam yang indah tidak lepas dari lokasinya yang strategis, yaitu perbukitan. Dengan balutan konsep modern dan banyak spot wisata, sekali-kali Anda harus datang ke lokasi yang masih berdekatan dengan objek wisata Barusan Hills ini. Daya tarik yang dimiliki Pelalongan Park. Sebagai objek wisata dengan panorama alam, tidak lengkap rasanya jika tidak tersedia wahana waterboom. Anda bisa berenang sepuasnya bersama rombongan sambil menikmati suasana alam segar pegunungan. Bagian anak dan dewasa terpisah sesuai dengan tingkat kedalaman kolam. Meskipun tidak sebesar yang ada di tempat wisata lain, Anda bisa menikmati seluncur air, guyuran air yang jatuh dari atas, serta hal menarik lainnya yang berkaitan dengan aktivitas kolam renang. Liburan yang baik yaitu bisa menyegarkan pikiran dari kepenatan karena aktivitas sehari-hari. Pelalongan Park menjadi salah satunya yang bisa Anda buat untuk keperluan tersebut. Pesona alam indah yang dikelilingi area persawahan dapat membuat pikiran melupakan kehidupan yang berat meskipun sejenak. Berlibur jika tidak membawa kenang-kenangan bisa dikatakan percuma. Banyaknya spot foto yang tersedia di Pelalongan Park membuat Anda tidak bosan melakukan swafoto atau selfie. Misalkan, Anda dapat mengambil foto dari atas dengan view atau pemandangan yang ada di bawah. Hasilnya pasti menarik dan mengagumkan jika Anda bisa mengambil sudut yang pas. Alamat, lokasi Pelalongan Park. Pastikan Anda datang ke Jalan Gambung, Dusun Cisondari, Desa Cibodas, Kecamatan Pasir Jambu, Bandung, Jawa Barat, jika tertarik dan ingin mengunjungi objek wisata Pelalongan Park. Untuk rute lokasinya bisa jadi bermacam, tergantung dari mana Anda berasal. Kita ambil jalan umum saja, misalkan Anda start dari Tol Soreang. Dari tol tersebut, ambil arah ke Jalan Raya Ciwidey hingga menuju kawasan Situ Patenggang. Lokasinya dekat dari sana, Anda tinggal cari papan petunjuk atau bertanya ke warga setempat. Aktivitas yang menarik dilakukan di Pelalongan Park. Bukan hanya pemandangan indah yang bisa Anda jadikan sebagai spot foto untuk dijadikan profil atau posting di media sosial. Banyak juga spot untuk selfie maupun foto bareng yang tergolong unik. Sebagai contoh adalah kapal Titanic. Tentu bukan kapal yang asli ya, hanya sebuah tiruan yang jauh dari mirip. Namun, masih cocok dijadikan background foto tanpa harus melakukan proses editing. Aktivitas menarik lainnya yaitu berenang di waterboom yang menjadi salah satu daya tarik dari objek wisata Pelalongan Park. Ukurannya memang agak kecil, namun permainan yang ada di dalamnya cukup lengkap. Ada seluncur air dengan trek berliku yang dapat memacu adrenalin. Ada juga ember raksasa yang siap tumpah ketika air sudah penuh. Selain waterboom, Anda juga bisa melakukan aktivitas seru dengan menaiki perahu bebek mengelilingi danau. Tarifnya sudah kami sebutkan di bab harga tiket masuk di atas ya, yaitu sebesar Rp15.000. Dengan harga murah tersebut, Anda bisa mengelilingi danau sambil mengayuh bebek seperti halnya mengayuh sepeda. Fasilitas yang tersedia di kawasan wisata. Dalam hal fasilitas tidak kalah dengan objek wisata lainnya. Di lokasi utama Pelalongan Park, Anda berhak mendapatkan fasilitas tempat parkir yang aman. Terdapat gazebo yang bisa digunakan bersantai sambil mengawasi anak-anak bermain.
Selain itu, rumah makan atau warung juga tersedia untuk mengisi perut yang lapar dengan menu bervariasi. Adapun fasilitas wajib yang tersedia yaitu musala dan toilet. Jika Anda ingin menginap, villa atau resort siap menyambut kedatangan Anda dan rombongan. Beberapa lokasi atau titik spot memberikan fasilitas free wifi. Silakan Anda tanya informasi lebih lengkapnya pada petugas. Kekayaan alam Indonesia bukan hanya dari produksi dari alam yang dihasilkan, melainkan juga banyaknya tempat wisata yang menjadi buktinya. Spot wisata Palalongan Park hanya secuil dari banyaknya objek wisata yang patut kita banggakan. Oleh sebab itu, tetap jaga kelestarian dan selalu cintai alam sekitar.